Rovačke poeme Matije Bećkovića. Čita Ilija Vicković. Rovca se nalazi u truglu koji formiraju Kolašin, Nikšić i Podgorica. Geografski se poklapa sa dolinom reke Mrtvice koja se uliva u Moraču, a delom se poklapa sa slivom same reke Morače, nizvodno od ušća Mrtvice. Ovo je veoma strm predeo, razrovan jarugama, urvinama i rovovima, po kojima je Rovca i dobila ime. Matija Bećković je rekao: neka od naših najboljih književnih dela su nastala takozvanim dijalektima. Međutim, ja ovo smatram književnim jezikom. Rovca i taj govor Severne Crne Gore pripadaju istočno-hercegovačkom govornom području i dijalektu. A to je upravo taj dijalekt koji je Vuk uzeo za svoj književni jezik. Akcenti, razmere, cela gramatika tog govora je apsolutno vukovska. Jedina razlika i jedina novina koju ona donosi je leksika, a kao što znate, leksika nije jezik. Sama struktura tog jezika je književna. Matija kaže: rečeno je, Bog je jezik koga niko ne vidi, a on sve vidi. Najupečatljiviju potvrdu te istine, života i smisla poezije doživao sam slušajući pravnika Iliju Vickovića, koji se rodio u Severnoj Africi i živi u Australiji, kako tamošnjim Srbima potresno čita moje rovačke poeme. Iz zbirke poema Međa Vuka Manitoga Donji kraj. Nikad ne bih živio u donji kraj. Nit znam kako ljudi dolje žive. Pogledaj života ti samo gdje je i koliko ima odovle donle. Ne bih dolje danovao, a ne godinovao. Šta bi go dosade cijel dan činio? Čuj ih samo kako i o čemu zbore. Smotri nešto kako se oblače. Neko veli sve jedno donji ili gornji, a nije, no sve dvoje. Sve jedno što je jedno, isto je, a opet nije. Evo gdje smo, a daleko smo. Da je to isto, sve bi bilo isto. Što postoji i donji i gornji? Donji nije gornji, čim je donji. Znao je neko stariji poodavno što je jedno dolje, drugo gore. Tome se čude samo oni dolje. Da je dolje gore, onda ne bi. To bi i oni lakše razumjeli. Junaštvo je živjeti u donji, a dobro znati da postoji gornji. A biti iz gornjega, pa sići u donji, ne bi da mi dadneš cijel svijet. Nit bi kome taki svijet trebao. To se drvo presadit ne može. Donji su od gornjega, nijesu od ne znam čega. Sve im je donje i nad svačim imaju gornje. Sve im ima granicu, i drvo, i kamen. Sve im stiže preko gornjega, i voda i sunce. Bliži su zemlji, a mi nebesima. Niže ne mogu, ali mogu više. Ako i oni nemaju što donje, i neđe bi drugo moglo biti. Lijepo je biti iz gornjega, a lakše iz donjega. Što se oko brlja iz gornjega naći ćeš u donji. Za sve znaju koga će pitati, što je iznad vazda je i više. U gornji se moraš ispet, dobro pridat Petrane petama, a dolje si da se ne umaraš. Ko nije za gore, naći ćeš ga dolje. Najbolji su im gore, najgori su nam dolje. Zato ih je više, a nas manje. Mučeći se da opstane gore i prvi je čovjek postanuo. Što ja onda da se selim dolje, gdje mi niko moj nije živio, a mogo je da je stio. I moglo mu biti prije njih.
Zar ja dolje, a sve moje gore? Ne, kad si ne bi ni živjelo. Za život me ovo mjesto veže, bar se imam kazati oklesam. Kad prolazim, prođem ih žmureći i ne prolazim, no idem okolo, a kad moram, uvatim se za nos, zanoseći se kao od slanine, dok bez duše izdušim u gornji. A kad bi me očero, ne dolje, nego stopu s ovoga upreta, kunjo bi isto ko presađen svijet i panuo ko čela na ploču. Najstarija je varnica u gornji, ne u selu, no u plemenu. I na moje je ognjište propirena, i na njemu je mrčava izgorela, a nikad žiška nije pozajmljena. Sad treba toliki zeman da utulim, da uspem zemlje na sveti oganj, što se nije na 2 dima razdvajao, da skinem verige i ostavim mrtav upret i prag na koji sam čelom kljunuo, pa da pusto zvrcam niz donji kraj, ko gologlava pustosvatica s pol puta, ko džola popa džoke po pljaci. Ne bih zmiju temeljaču ostavio, a u njoj dušu mojega prapretka, a ne kuću, no crkvu, koju mi je Šukunđed načinio i krs na nju udario. Ne Šukunđed, no ja. Čim je on i ja sam. Kućište je svetije od kuće. Ljudi ljudske kuće pozdravljaju ugašene i raskopane. Kuća nikad ne može biti sama. I praznoj se skida kapa. A ja punoj da obrnem pleći i zaklopim oči tolikijem dušama što na moje zenice progleduju. I utješim sukanu svijeću pored koje smo svaki saranjeni i raščeram i mrtve i žive što se oko nje na lučindan skupljaju, da pljunem na sve ko Joša na rod i obijam ko Adžimana po močilima. Da zaboravim ko se tu rodio, vodom i vatrom pričestio, opjanio zvukom javorovim, da Petranom ta vrata zatvorim i mrtvijem kocem preljevorim, kod Boga bi dio izgubio. Nijesmo je zidali da se živi, nego mrtvi sa njom rastajemo. A to više ne bih ja ni bio, no koji mu drago donjo krajac. Šta ću dole i okle ja tamo? Ođe mi je i crkva i groblje. Nikad nijesam sebe ni snijevo niđe, nego ispod svoga krova. Dolje meni ni lijeka nema. Kad zmija zapune, liječe travom iz njene planine. Kad pas izje, njegovom te dlakom izvidaju. I da odem, zaludu bih išao. Ne bih znao ni gdje sam, ni ko sam. A jedva sam to i ođe saznao, a ne da se ispočetka gradim. Možda bih išao da smijem od kosti, nego su mi one zabranile, a od njih se ne mogu odmetat. Ko ih nema, lako mu je isti. I ja bih da sam na njegovu mjestu. Na mojoj zemlji je grob, a zemlja se s grobom ne prodaje. A to moje imanje i nije. Niti je moga oca, niti džeda, no smo mi njegovi. Naši vjetrovi dolje ne silaze, no gude kroz borove, pa u njima nema niđe truna, koliko bi iz zuba iščačko. Oni zdravci kao bistra voda deru uz ove segete i klance, pa kad izduše gore u planinu, pojakaju se jedan s drugijem. Pobjednik se odozgor povrne, pa pun sebe u donji kraj sleti, te načera svako na koljena. Oni njini dolje krmeljaju, skelbutani na okruglac. Džabe im je Gospod dao krila, isto ko muvi. Preljeću se bunjaka na buntrak, kupe dlake i trunje, visočije što je, njih i nema,
na nebu su i zaboravili. Što ja vidim s ove prostorine, će se svak moj u meni rodio, ponovio lik mojih predaka, da živ nosim crte mrtve braće, ne vidi se ni odakle drugo. Odovle su zvijezde drugčije. Niđe ptica ne pjeva ovako. Ne bi ga ovu vodu ostavio. Kad bi ovu stopu izgubio, okle bih se Bogu obratio. Ko je svoga dostojan ognjišta, svijetu se svemu odužio. Pametni kralj Nikola, čije ime nije sjedeći izgovarano, još je tada bio knjaz, donio je zakon da gubi imanje kome se pretuli vatra na ognjištu. Čovjek je čovjek od kad vatru loži. Goveda ne pale vatre, ni svijeće, niti imaju što da čuvaju. Kad sam čuo da Triglav nije u Crnu Goru, 3 dana sam preplakao, ostroga mi. Ničim se nijesam imao učešiti. Šta je u nju kad nijesu vrovi? Šta imamo ako njih nemamo? Šta će ni ovi kad nijesu najviši? A donjo krajici ti za to ne mare, taman koliko riba za jabuku. To ih brine koliko vučija bosotinja. Imao sam se s jednijem pobiti, je li naš kokotov vrl viši ili njihov. Za svakoga je naš, za njih je njihov. Ne znam kad im čas prije poraste. Ako ga okrenu, može im biti viši. Vele da su njihovi izmjerili, a naš niko izmjerit ne može. Čim je mjeren, zna se kolikim je i nikako ne može biti viši. Niko se nije ubio s našega, niti ima petlje da skoči sa njega, no s njinoga skaču je manji. I kad vrat slome, bar još malo žive, a dok lete niz njega, učinim se da višega nema. A sa onoga našega da slete, ljudski bi pomrli, slavu svoju viđali i do zemlje se siti naživjeli. Oko našega sunce obilazi. Zbog njega nemaju dana ni 2 sata. Držimo ih vazdan u zalatku. I oni opet da je viši njihov. No kukavci ne znaju za više. Malome je čoveku sve veliko. Njihovo je i jaje dvožučno. A što bi im viši takijema, bolji im je manji, sprema njih je. Bar se mogu posrati na njega, ko što su se i posrali na sve svoje. Vele da je rekao Mireja Staničin da on ne bi u gornji kraj došao sem s nogama naprijed, kad proturi zadnje mimo prve i sve što bi trebao ja njemu poručio on meni. Sve što šilju do njemu zaustavljaju u gornji, svako nam pismo uzmu i čitaju. Zato nam vesela glasa i ne stiže, a oni druge i ne dobijaju. Ako su crni, uručuju nama. Ne uručuju, no iz glasa zovu, da svi čunu našu nevolju. Oni su nam zasluge zapretali. Mi radimo, njima se odaziva. Sve oteše i prisebiše, okući se na našoj nesreći. A kad sam to čuo, došlo mi je da se zamaknem gatnjikom ili tankom oputom od mješine, ali sam mu fino poručio. Suravura, Pero, Savin, Bego, drugi, ne priča se tako o ljudima. Znaš koliko je s te riječi otišlo, tako bi ti i pred drugijem. A da me te iđe iskučiti, ne bih ti šta imao iza leđa reći. Više ti pod kožu ne bi moglo stati. Odbijam ti što ne znaš, ma je opet mnogo, no čut da te posrana ne serem. Još me džeca pitaju što ječim i šta mi je. Mjesto što ne kukam i šta mi nije. Nemam zašto, ni za kim, pa zato. A jeknuo bih samo kad to čujem,
da nikad prije ječao nijesam. Sve što diše, ječi. To je barem red. Ne možeš dušu dati dok ne jekneš. Svak moj je ječo, a ja da prestanem. Ko će ječati ako mi nećemo? Mi smo jedini narod koji ječi. Dolje ne ječe, pa ječim i za njih. A u gornji kraj nijesam čuo da je neko to nekoga pitao. Što me zato ne pitaste prije? Kad sam počeo, onda sam i znao, a sad mi se čini i ne ječim, nego ječi ono samo. Jekom je sve rečeno, nije moglo kraće. Jednijem slovom sve bi oštetio. Da ne ječim, morao bih šućet. A ne može vas da ni šućeti, bi tako čovjek mnogo rekao. Puštite me da još malo ječim. Kad dojeknem, onda svi pjevajte. Ne bojte se da će preći na vas.